Hallelujah. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Kan chim cang tuchun zong thangṭhatnak in caan kan hman hnu ah a um bal lomi te Bawipa nih nan Khrihfabu chungah a kan zaangfah ṭhan i leihpuai an van ti lengmang bantukin leihpuai kan van i chap i minung pakhat te zong hi Bawipa nih cun lanhtak he duh bak lo. Minung pakhat kan luat lo ding ahcun Bawipa nih a herh ahcun a peh thluahmah ko. Cucaah cun minung pakhat te luatnak ding caah atu bantuk hi Bawipa nih a rak kan zaangfahmi si ko lai. Cucaah cun na thinlung te kha rak ong ko law Bawipa nih kan zaangfah seh law kan herhmi cio te kan pe hram ko seh. I kha lawmhnak bia cu tampi kan chim cang i Bawipa nih a hngalh ko. Bawipa nih thei seh law nan pumpak cio, nan innchungkhar cio, nan ministry le nan rian cio ah Bawipa nih a let in thluachuahnak an pe ko hna seh. Amen. Tuzan ah Pathian bia i ruah hna usih ti ka duhmi te cu tuchun i kan van i pumh pah lio te ah khan Monica nu nih vei a tlaih lio chairman a tlaih lio tein zei bia a van chim lio te ah khan si aw ka lung ah vuk tiah sermon a hung um le ma cu te cun nam cham in ka ka phak hnu ah khan pum chuah khan kai tim manh ti lo i ka ka phak hnu ah ka van i tim chom i Bawipa nih Pathian bia mana thar a kan pekmi te kan i hrawm lai. Siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a hme pakhat in pasarihnak tiang kha ka van rel lai. Profet fapa hna nih khan Elisa cu an thawh i, Zohhmanh, na kan hruainak tang i kan umnak hmun hi kan caah a hme tuk. Jordan tiva ah khin vung kal u sih law, khika ah khin thingtluan khat cio vung la u sih law, khika ah khin umnak hmun vung khuar u sih, tiah an ti. Cun anih nih, Va kal u, tiah a leh hna. Cun annih lak i pakhat nih, Na sal hna kan sinah hin kal ve ko, tiah a ti i, Ka kal lai, tiah a leh. Cucaah an sinah a kal. Cun Jordan tiva kha an phak tikah thing kha an hau hna. Sihmanhsehlaw pakhat pa cu thing a hau lioah khan a hreitlung fang cu ti chungah a tla. Cun a au i, Aize, ka bawipa, hlanmi a si ai e, tiah a ti. Cun Pathian mi nih cun, khuazei ah dah a tlak, tiah a ti. A hmun kha a hmuhsak tikah fung pakhat a sah i khika ah cun a hei hlonh i thir cu a hung vuan. Cun hei la tuah, tiah a ti. A kut in a hei banh i a lak. Cun Isaiah a ngan paruk kha ka rel ṭhan lai. A hme pakhatnak in ka van rel lai. Siangpahrang Uzziah a thih kum ah khan Bawipa cu ka hmuh. A sang i aa hlorhmi a bawi ṭhutdan cungah khan a ṭhu i a puan cu biakinn kha a khat. A velchum ah cun mei bantuk a simi thilnung kha an dir i thla paruk cio an ngei. Cu thilnung hna nih cun an hmai kha an thla pahnih cun an i huh cio. An pum kha a dang pahnih in an i huh i a dang pahnih cu zuannak ah an hman hna. Pakhat le pakhat kha an i chawn i, A thiang, a thiang, a thiang! Ralkapbu Bawipa cu a thiang. Vawleicung vialte hi a sunparnak in a khat dih an ti. An aw nih cun biakinn cu a hram in a hninh i biakinn cu meikhu in a khat. Cun kei nih kaa thawh i, Elaw, mah hi ka si ko cang, ka lo ko cang. Ka kaa in a chuakmi bia hi biasual lawngte an si i ka umnak mi zong hi biasual le biathur a hmangmi lawngte an si. Cun atu ah ka mit hrimhrim in Siangpahrang ralkapbu Bawipa cu ka hmuh, ka ti. Cun thilnung pakhat kha ka sinah a rung zuang i biakṭheng cung meiṭil cengceh in a cehmi kha a run i put. Meiṭil cun ka hmur kha a ka tongh i meiṭil nih na hmur an tongh cang. Cucaah cun mawhchiat awk na sinak cu a lo cang i na sualnak cu ngaihthiam na si cang, a ti. Cun Bawipa nih ahodah ka fial lai? Ahodah ka lamkal a si lai a ti kha ka theih. Kei nih keimah ka kal lai, ka thlah tuah tiah ka leh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan hmuh bantukin Isaiah nih a timi cu Uzziah siangpahrang a thih kum ah khan ti Pathian khi ka hmuh ti. Van ah khin a bawi ṭhutdenh cungah khan a sannak bik hmun ah khin a ṭhu i a puan nih khan a khuh dih i a zarh dih i cuka hmun ah cun a pawng in khan thilnung hna kha an dir ti. Thilnung hna kha an dir i cu thilnung hna nih cun thla kha paruk cio an neih ti. Pahnih khan an hmai kha an i huh i an an hmai kha an i huh i pahnih in khan an tak kha an i huh i pahnih in khan zuannak ah an hman ti. Mah cucu ka hei hmuh hna. Cun ralkapbu bawipa cu cung bak i a ṭhut komi kha ka hei hmuh. Cu a kam i a dirmi hna thilnung hna nih cun anmah le anmah kha an i chawn an i chawn tonh i a ti. A thiang, a thiang, a thiang. Lianngan lian ralkapbu bawipa cu a thiang. Vawleicung vialte hi a sunparnak in a khat dih tiah anmah le anmah kha aw thangpi in an i chem tonh i an au tonh i Pathian a lenhngannak kha a thianhlimnak le a lenhngannak a ṭhawnnak kha an hlorh ee ti. Macuti hlorh hram an van thok bak in cun Pathian huham le ṭhawnnak kha meikhu bantukin a van i zel i ti. Biakinn biakṭheng vawlei bak in khan a van hninh ciammam i cu biakinn cu meikhu bak kha a hong tho i mopuai i wedding i nanmah lei na khin an hmang bal dak maw meikhu an van kah i a hong khu thluahmah bantuk khan Pathian huham le Pathian ṭhawnnak kha vawlei tang bak khan zel bak in khan a van tho ciammam i a van hninh ciammam ti. Cu bak cu ka van hmuh tikah khan ti ka nun kai hmu colh e ti. Hallelujah. Pathian a thangṭhattu hna nih Pathian a lenhngannak kha an hlorh i a thianhlimnak kha an hlorh i a lenhngannak kha an van hlorh tikah cun cu hlorhnak nih cun Pathian huham kha a chuahter. Cu huham ṭhawnnak cu a van langh tikah cun Isaiah nih mitling lo a si le mithurhnawm a si le hmurka thiang lo a hmurka in a chuakmi bia hi a thianghlim lomi a rak si i midang soiselnak midang thangchiatnak nangmah ruangah cu ruangah tiin soiselnak le midang sual puhnak le biathurhnawm lawng tein a hmurka a chuak tawnmi a nun ṭhat lonak le a sual kha a van i hmu i e ka lo cang ai ka lo bak cang hi tluk i a thurhnawmmi paih ka si hi hi thurhnawm bupi in Pathian hmuh cu thihnak pei a si kha ka thi ko ne lai hi te cu lawng si lo ka pawngkam i ummi hna lila zong hi keimah bantukin biathurhnawm a chimmi lawngte an si ne ai cu lakah cun Pathian huham ṭhawnnak ka hmuh tikah hin ka lo ko cang ne ai tiah lungrethei in a um lio ah khan vancung in vanmi kha a rung ṭum i biakṭheng cung i biakṭheng mei an kaunak meiṭil kha cengceh in a van ceh i a hmur leidang cu a thiang lomi cu cu cengceh meiṭil in cun a rak duahpiak i Isaiah na thiang cang tiah a hong ka ti e ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian lianhngannak kan hlorhṭinak hmun le Pathian a thianhlimnak kan chimṭinak hmun ah le kan hlorhṭinak hmun ah cun midang nih hin an tlinlonak le an santlaih lonak an rak i hmu tawn. Bawipa he ai tongmi hna, Bawipa a lianhngannak a hlorhmi hna, an hlorhnak nih Pathian huham kha a cawlcanghter i cu hmun ah cun midang chambaunak kha hmuh si ti loin mah chambaunak le mah tlinlonak tu kha a hmuhter cang hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu tikah cun e keimah lawng mawk chambau si hlah e. E ka unau hna zong mi chambau he an si hi. Ka rualchan hna zong mi chambau he an si hi. Cu hmuhnak nih cun Bawipa hmai ah an nun a ṭhumhter hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. E mitling lo ka si ti hngalh hi kanmah tein kan i thenh kho lo na tein kan khup a kan biltertu si. Cu tikah cun Bawipa hmai ah nun ai ṭhum i mitling lo ka si ti ai hngalh i a hmai ah toidornak he nun ai ṭhummi hna sersiam cu kan Pathian nih a thiam tuk. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu mi hna sersiam awk ding caah hin a van ralkap bu hna hi ready tein an um zungzal. Thangṭhatnak biakṭheng ah khan vanmi hna cu an dir i ready tein daw. Vawlei mi hna nih hin Pathian lengennak an hlorh tikah hin aho khi dah an ai hmu lai i aho khi dah ai ready lai i Bawipa hmai ah mitling lo ka si tiin khup ai bil in bawmh a haumi le sersiam a haumi an si lai tiin ready in an kan dir hnawh cu. Hallelujah. Cu tikah cun ka tling lo ti ai hngalh bakin vanmi nih a rak thenh i Isaiah na thiang cang ti a van ti bakin khan tlawmpal ah Bawipa cu a au colh i kha ṭuan awk a tam tuk ne hi te thawngṭha phuan awk a tam tuk cang ne hi te vawlei mi vialte hna sinah kan kiangkap hna sinah ahodah ka tette si lai Ahodah ka lamkaltu a si lai? Ahodah ka thlah lai tiin van i Pathian le a vanmi hna an i ceih thawng khi Bawipa nih a thlarau hna a van on-piak le cu theih khawhnak hna cu a van pek le Bawipa keimah ka hin ka um ko. Hallelujah. Keimah ka kal lai, rak ka fial, rak ka thlah tiah a nunnak kha Bawipa kut ah ai chan. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu le cangka in cun Bawipa hmai ah nun ai dormi hna le ai ṭhummi hna Bawipa hi ka han ready ka si ko hi. Rak ka hmang ko, a herhnak zawn ah rak ka thlah ko tiah a nun ai thaptu hna cu degree va la ta ti a hau lo. Ca va cawng ta ti a hau lo. Cu degree tel cu certificate tel na lak ta a hau ti a hau lo. Bawipa nih an chungah a Thiang Thlarau in a thenh cangmi hna le amah nih ai sersiam cangmi hna cu a tette si awk ding caah hin an hmurka hman hi Bawipa nih a thiam tuk. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thiam tuk hi mi thlennak a si lo. Degree le rengsang hi mi sersiamnak a si lo. A biapimi cu Thiang Thlarau nih tonghmi nun tu hi a biapimi si. Hallelujah. Thiang Thlarau nih lungthin a tharchuah hna i Thiang Thlarau nih hmurka a thenhmi hna le Thiang Thlarau nih ai sersiam cangmi hna cu amah Pathian lila nih a tette a hman hna. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah nangmah na tlinlonak an hmuhtertu kha Bawipa a si. Na chambaunak an hmuhtertu kha Bawipa a si. Amah nih an sersiam ko lai na thinphang hlah. Amah nih an sersiam i amah nih an chawnh tikah ready tein rak um law. Na kiang na kap ah nangmah le na khap tawk ah amah ca tette si ding in rak i tim lam ko. Amah nih an fial lai i amah hmang in amah nih na nun a hman lai i mi tampi hna caah Pathian biathli phurtu na si te lai. Hallelujah. Isaiah cu amah nih chim awk a neih ṭung lo. Amah Pathian lila nih dei chim ding bia kha a ka a kheih piak ko cu. Na kal lai i ka mi Israel mi hna sinah hi bia hi na chim lai tiah chim awk bia a petu kha amah Pathian lila a si. Cucaah cun Bawipa nih nangmah cu na nunnak sersiam i na nunnak hi a tette si awk ding caah hman an duh caah midang santlaih lonak si loin Bawipa hmaiah na nun hi rak bung law amah huham nih amah Thiang Thlarau nih an tongh a si ahcun a tette ṭha na si ko lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha a dot hnihnak te ah tawiten tuzan cu ka chim lai. Nan tha ba sual lai. A dot hnihnak ah ka van relmi te kha voikhat cu profet fale hna kha Profet hi a bubu in profet sianginn a rak um. Cuka ahcun Elijah kha profet ngan rak si i siangngakchia tampi rak nei. I Elijah kha Pathian nih a nung in a cawi i amah aiawh ah khan Elisa kha chiti a thuk ta. I cu profet fale hna cu Elisa nih cun a zohkhenh hna i a ṭhithruai hna. I voikhat cu profet fale hna nih cun kan umnak thlam hi a hme tuk cang, a bi tuk. Kan i tlum ti lo. Cucaah cun Jordan va ah khin vong kal u sih law khika ah khin thingtluan khat cio in vong sam u sih law khika hmun ah khin kan um hmun khi va khuar u sih law kan thlam tung hi va kauh deuh u sih law cucun kau deuh le zalong deuh in khika hmun ah khin kan umnak thlam va sa u sih tiah an ti. Cucu Elisa sinah khan an rak hal. Aw si ko cu va kal u tiah a ti hna. Asinain anmah lakah khan thlarau lei ah fimnak a neimi te minung pakhat rak um ai. Silo Bawipa kanmah lawng in cun rak kan kalter hlah. Kan sinah nangmah kal ve ko. Rak kan kalpi ve tiah a sawm caah eh ka kal lai tiah lungtho te nai tim ve. Cucaah cun a kal i hmunkhat ah cun an kal i Jordan tiva pawng ah cun thing cu an sam hna i hi a sawmtu pa kha si ṭheo lai. Baibal nih cun a kan chim lo nain an van sam cuahmah ah khan a hreifang kha a pong hrut ko le Jordan va chungah tla diam ai. A lau tuk a ze lo bak. Ka inn pata ka van i hlan chommi hreifang a si ai. Keimah ta si lo, lo bak si a ti le a thinphang tuk. Cu tikah cun a au thawng cu a zultu hna an sayapa nih khan Elisa nih theih tikah zeidah cang a van ti tikah a ze ka inn pata ka van i hlan chommi thingtuan ka hau cuahmah nak ah ka hreifang Jordan va chungah tla diam ai. Ka tuah kho ti ne lo. Ka char kho ti lo. A thuk tuk, a nawi tuk fawn. A olok a chon tuk lio ah Elisa nih cun khoika zawn te khin dah tlak. Ah, khoika kham si o. Ti seh law vai vuan seh law an char kho theng men hnga lo. A tlaknak zawn kha fel tein a sawh khawh. Hika zawn te he tlaknak si ti. Cucaah cun Elisa nih thing kha a va sah i ma cu thing sa cu a tlaknak zawn te ah cun a thlak. Tang i Jordan tawne i a va tla cangmi hreifang kha cungah a hong vuan ko cu. Hallelujah. Cungah a hong vuan le khi a vuan cang khi hei char ne a ti. A hei char i hnangam tein a rian a peh khawh ti kan hmuh. Jordan va nih a hmuhsakmi cu vawlei sual tilipi hi si. Hika ah thingsa ah an i kalmi hi anmah pumpak pawcawmnak zongah a si theng lem lo. An umnak Pathian an biakṭinak le Pathian bia an cawnnak ding hmun thlam biakinn an sak cuahmah lio a si. Cu an sak pah ahcun hreifang kha thlak sualmi si. A ze mi ta a si ai ti kha. Hlan chommi a si ai ti kha. Kan nunnak hi kanmah ta a si taktak lo. Bawipa nih a kan hlanh chommi nunnak a si. Pathian rian kan ṭuan pah cuahmah bu zongah hin kan kal pah cuahmah ah hin i chuih i pah sual pah khawh a si. Kan i lo kan i ruah lo le kan i relh lo in vawlei sual tili ah hin i peih sual fawite kan si. Khi lio caan ah a biapimi Kanmah nih kan char khawh lo lio caan zongah kan thlaknak zawn hi khoika dah a si ti i hngalhfian kha biapi. Makha zawn ah khan i thup lo tein hihi ka chambaunak le hihi ka tlaknak si ti kha nai hngalhfian a si ahcun rak i thup hlah. An bawm khotu ding kha rak sawm law rak au law amah hmang in Bawipa nih an chanchuah lai. Nan kiangkap ah hmai hmuh ah ka chim a si lo. Kan ram zongah ka chim lengmang mi si. Online zongah kan theimi an um lai caah van chim ka duh ngai. Khrihfabu chungah hin santlai te an si zongah mu mitthli he thlarau siaherhnak in thla a cam i nun a khekkhuaimi hna le thawngṭha chimtu ciocio zongah thlarau tlau siaherhnak he nun thap in zeizong te kaltak in Pathian rian ai hmaithlakmi hna thlarau thlarau siaherhnak a neimi hna an um ah hin dawh Khrihfabu hi thlaw chuah aw ram zong hi thlaw a chuah aw Ezekiel chungah a timi cu ram pakhat khua pakhat kulhau a pemmi kha a phittu ding ca hin mi pakhat ka kawl ti. Minung pakhat te zumhtlak tein Bawipa hmai ah a ummi hna minung pakhat nih hin innchungkhar hi an ven. Minung pakhat nih hin khua pakhat hi an ven. Minung pakhat nih hin ram pakhat hi an ven aw. Jesuh Khrih nih a lamkaltu hna kha a cah hna. Va kal u law ka thawngṭha va chim u. Israel hrinsor a tlaumi hna sinah khan ka thawngṭha va chim u law innkhat hnu innkhat ah khan va lut u va kal u law nan inn ah kan tlung lai tiah innka va king u law nan inn chungah hin daihnak um ko seh tiah va ti hna u law macu ah cun e rak kan tlung u tiah an in welcome hna si ahcun cuka ahcun i ṭhial lo tein va um u ti. Sihmanhsehlaw an in cohlan ti hna lo a si ahcun va thin hnawh hna u law va chuahtak ko hna u ti. Cucaah cun ram chungah hin Khrihfabu chungah hin minung pakhat thlarau mi hna nih tlumtla tein an um tikah hin innchungkhar ah thluachuah um. Makha na chim hnawhmi hna kha an in cohlan hna a si ahcun khaka innchungkhar ah khan cu thluachuahnak cu a um lai ti. Ha, minung pakhat hi biapi tuk aw. Minung hi rak i cohlan a biapi tuk. Kan i cohlan thiam lo ahcun Jesuh Khrih kha Paul nih Saul nih eh, Jesuh Khrih nih Saul kha Damascus a ton tikah khan Saul, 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 a ziah na ka tuk i na ka hrem ti. Bawipa zeitik ah dah nangmah cu kan hrem a ti. Cu tikah Jesuh nih a timi cu ka zultu hna na serhsatmi hna hi keimah cungah tla ti. Keimah na ka serhsat si ti. Cucaah cun Pathian rianṭuantu hna hmunhma pek thiam lo le serhsat lungfahter hi Jesuh Khrih lungfahter he ai khat. Thiang Thlarau a ngeih na chiatter a si ahcun na nun a rocar lai. Thlarau ram ah nan rocar lai. Cucaah cun kan Khrihfabu chungin Pathian a ṭihmi hna, Bawipa mithmai a kawl ciahmah mi hna nih an kan chuahtak dingmi le an kan kaltak dingmi hi ka ṭih tuk zungzalmi si. Zeicaah? Cu mi hna nih cun dawh cangiap map tein lunglawm tein an rak um ve mi nih khin kan hngalh lo kar khin zeimaw ti te khin dak anmah hmang theng zong khin si lem lo aw. Anmah an rak um ve nak thawng khin dawh Bawipa nih khoimaw khoimaw khin a mi hna khi a van hruai hna le a van thlah hna le mi zeimaw lungthin khi a hei cangh le cuti te cun dawh hninhnonak le revival hna hi um tawn aw. Kha bantuk a vengtu te an um ti lo ahcun thlarau ram ah hin rocarnak a um. A rocar tawn. Cucaah cun nihin ni ah zumhnak i kar kan hlam pah cuahmah le Pathian rian kan ti kan ṭuan cuahmah bu ah hin a zeimaw caan ah cun kan palh caan zong um ko lai. Kan pil sual caan le thuk tukin kanmah tein vuan kho ti loin kan chuah khawh ti lo caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw kha lio caan zongah khan aw hi zawn te hi kei ka tlaknak si. Keimah tein kai chuah kho ti lo. Rak ka zuan hnawh tiah an bawm khotu ding kha rak au law rak sawm law na dirhmun te kha rak sawhpiak. Cu zawn in cun Bawipa Thiang Thlarau huham a cawlcang lai i Khrih thisen ṭhawnnak le vailam ṭhawnnak nih na nun hi an thar chuah ṭhan lai i na tlaknak chung in an chuah lai i cungah an buanter ṭhan lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun cah kan duhmi hna cu Khrihfabu nan i pumh khawm hi a tawi tuk caah Pathian bia nan i lak caan le thazaang nan i chem tawn caan hi a tlawm tuk. Nan taksa rawl nan pek caan hi a tam tuk, nan taksa ṭhawng tuk lai. Nan thlarau rawl eimi a tlawm tuk. Cucaah cun rak i sersiam deuh u ti hi ca kan duh hna. Nan thinlung kau deuh in rak ong u. Zarhkhat ah ni sarih a um i ni sarih chungah nazi pathum chung te lawng voikhat service te lawng in cun zeitin hme nan ṭhawn khawh lai? Nan fale hna nih biakinn tlaihchannak an nei kho lai lo. Kaa dang ah hmun tam tuk ah an caan an pek tuk cang. Cucaah cun sersiam khawh rak i zuam hram u ti hi pakhatnak ah ca kan duh hna. A pahnihnak ah nangmah tein nanmah in nan i ti khawh ti lo tikah nan innchung tangah rak sawm hna u law Pathian mi hman hna hi nan innchung tangah rak luhter hna u. Pathian bia thlaici tampi nan chungah rak in thlak piak hna seh. Nan tlaknak zawn kha mipi hmai ah nan chim ngam lomi, biakinn ah thlacam nan cah ngam lomi, mi hmai ah tette nan khaan ngam lomi kha innchung tangte ah hmaitonh in bia nan i ruah tikah cun tampi cu hmang Bawipa nih an phoih piak hna lai. Nizan ah kan chim cang kha Samaria minu kha mi hmai zongah ai paih ngam ti lomi phuhrunnak he a khatmi sinain chun king ah dawh Jesuh he an i ton kha. Pumpak in dawh Jesuh he an i ton kha. Pumpak in na sining fel tein na chimh ngammi Pathian mi hmannak kan innchung tang rak luhter hna. Rak sawm hna law home crusade rak tuah u. Pathian bia tampi nan chungah rak luhter u. Cucaah cun kannih Australia cu kan i din lo. Kan i din bak lo. USA in he tiah zum in zingka 11 hrawng hin home crusade ka tuah cawn. Zanlei nazi panga in inn pakhat ah ka lut i pasarih ah ka lim. Pasarih le cheu in inn dang ah ka lut ṭhan i pariat le cheu pakua hna ka lim. Cuti bak hna cun nikhat ah hin daw inn thum hna home crusade kan tuah. Cun midang inn lawng ah maw keimah nih thawngṭha ka va chim si hlah. Ka inn chung tang hrimhrim ah hin ka fale hna sinah thawngṭha ka chim ve. Midang ka sawm hna. Ka fale thawngṭha a ka chimhpiak khotu ding hna kha ka sawm hna i ka inn chung tang ah thla thum dan ah voi khat peng in home crusade ka kawh. Kan innpa i ka fale a hawi le kom hna a ṭhirual hna kha minung pahleisar in pakul kar voikhat tuah ah home crusade kan inn ah ka tuahter peng. Pathian bia thlaici an tuh tikah nizan ah ka chim cang kha. Ka fahniang te kum 13 fa kum 14 fa te nih nili bak rawl a ul cang ka ti kha. Le cucaah cun cah kan duh hna. Europe ram hi kan rak in hngar tukmi hna nan si. A dang cu kan in hmu tuk hna lo le ti. International kan van hmuhmi hna cu hi Monica nu le pa khan rak si. Kan rak in hngar tuk hna. Europe ram cu ee Pathian Thiang Thlarau nih a len tuk hna. A cencilh tuk hna kan in ti hna le kan rak in hngar tukmi hna nan si. Atu hi ka hong phan le ka rak in ruahmi hna le nan sining hi tung neh le bak si. Thlarau ah zeitluk man dah nan rocar ti ka hmuh. Asinain Bawipa nih an zaangfah hna le minung pakhat nih mitthli an rak thlakmi kha Bawipa nih thawl ah a rak khon cu. Hallelujah. A tlawt tlau lo. Thawl ah a rak khon le a caan a van zat tikah cun zeimaw tite khin a van i sersiam le a kan toih ṭhan cu. Cucaah cun hika hin Monica pa zong nih a chim lengmang kha. Tukum kum hramthok in nan kum hramthok a ṭha cang. Bawipa nih an len ṭhan cang hna hi. A cuh bak in rak i cuh ve cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. An len ṭhan cang hna. Naomi nih Bethel ah, Bethlehem ah, Judea ram ah mangṭam a tlung le Moab ram ah khan a va pem i rawl a va kawl. Sihmanhsehlaw kum zeimawzat kum hra ral reng lo an va um hnu ah Bawipa nih a mi hna kha Judea ram ah a len ṭhan hna ti a hngalh caah a rak kir ṭhan kha. Cu ve bantukin a mi hna Bawipa nih len hram an thawk ṭhan hna hi. Thlarau in mangṭamnak kha Bawipa nih a hngalh i nan tihalnak le nan ṭamnak kha Bawipa nih a hngalh caah a bia a thar in rawl an pek ṭhan hna hi. Rak i lak u. Rak i lak u. Biakinn tiang vial lawng si hlah seh. Na inn chung tang hrim ah rak i lak. Na phaisa zong rak ui hlah. He tiah dawh kanmah zong private bak in kan innchungkhar kan fale hna caah heh tiah laksawng zong kan pek ve hna cu. Kan pek hna. David nih khan thil ai palhmi um. Cucu zeidah si tiah cun milu kha rel sual ai. Milu a rel sual tikah Bawipa a cungah ai lawm lo le thil pathum thim ding a pek. Ral ruang i zam, mangṭam, cun tlangrai in zeidah pathum lawng teng kum thum, thla thum, ni thum, zarh thum a si. Thla thum, ni thum. Ma cu zeidah nai thim lai a ti i Bawipa minung kut cu si sawh hlah seh. Nangmah kut tu si ko seh a ti i ni thum tlangrai ai thim. Ni thum chungah thong sawm sarih reng lo an thi. Tam tuk an thi. Cu tikah cun David nih a khup ai bil i ka pa mipi hna sualnak a si ṭung lo. Keimah le ka pa innchungkhar ruangah a si. Cucaah cun rak kan ngaithiam tiah Pathian sinah thla a cam tikah a kekkuaimi hna ai ngaihchihmi hna Pathian hi mit a chinh kanh bal hna lo. Zeitluk i an palh zongah ngaihchihnak he an sualnak ngaihchihnak in Bawipa hmai ah thla an cam poah ahcun van khin a van theih zungzal hna. Hallelujah. Cucaah cun David thlacamnak cu Pathian nih a theih i a prophet Gad kha a van thlah i kha va kal David ai ngaihchihnak le a thlacamnak ka theih. Asinain a za lo. Raithawinak pe ve seh ti. Khanghthawinak pe ve seh. Ai thawh i a kal i khoika dah a phak? A raun ah phuhri. A va phan i e kha siangpahrang pa zeidah na herh? Ka neihmi vialte hi na herh zat in i lak law hmang. David nih a lehmi cu Lo neitu ma nih ka vawlei zong hin na duh zat in lak. Khika khin khi ka saṭil zong khi lei a thuang cu amah mi an um ko khi. Raithawinak sa ah na duh le hmang. Cun raithawinak mei kaunak ding caah ṭhabu hna zong khi a herh ahcun hmang. A lak tein kan pek a ti. Asinain David nih a lehmi cu no ka pocket chung i ai tel ve lomi kha Pathian sinah raithawinak ka pe lai lo ti. Ka pek ve hrimhrim lai. Zeizat dah na hauh? Na hauh zat tein na lung um zat tein ka hau law kan pek lai, kan cawk lai ti i tikel 50 a thlai i a cawk cu. Tikel 50 in daw hmunhma kha a cawk i raithawinak a pek le khaka hmun kha Jerusalem temple dirnak si cu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun thlarau tlau chanchuahnak ding caah hin na chawva ui hlah. Nai tel khawh zat in rak i tel. Na innchungkhar thlarau in nan luat khawhnak hnga ding caah hin na chawva ui hlah. Rak pe law na pekmi kha pei Bawipa nih a hmuh la le thluachuahnak an pek ve lai cu. Hallelujah. Cucaah cun ninniah derthawmnak santlaih lonak he a khat ciomi kan si. Cu hlan caan ah Pathian rian kan ṭuan pah bu hin thukpi in nun kan rak thiam lo ruangah kan rak i palhnak zong um ko lai. Thukpi in vawlei tili ah, vawlei tinawi ah hmuh khawh ṭhan ti loin, char khawh ṭhan ti loin a pil zong kan pil men ko lai. Ṭan tuk bu i le fel tuk bu hin tlak sual khawh si ko. Palh sual khawh si ko. Minung cu tling lo phun kan si, na ningzak hlah. Na tlin lo tikah hin palhnak na van neih tikah hin na ning van zak hlah. Van i phuhrung hlah. Na tlin lonak zawn ka te tu kha thup loin hi bak hi si tiah van chim te law. Cuka hmang cuka zawn te ah cun Khrih thisen ṭhawnnak vailam hmual nih na nunnak kha an chanchuah ṭhan lai. Luatnak an pek ṭhan lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun tuzan ah na tlin lonak hmur le kaan chambau mi na si ko lai. Nangmah hmurka biachim thiam lo ruangah mi tam tuk an lungthin na rak hliam mi zong um men ko lai. A poi lo. Tling lo phun hei kan si cu. Kan rak tuah cangmi cungah khan kan i ngaihchih zongah santlai ti lo. A biapi mi cu nihin ni ri thokin kan hmailei nunnak ah Bawipa hihi ka rak tlaknak a si. Ka palh hi chung Bawipa rak ka chuah ṭhan. Rak ka sersiam ṭhan. Rak ka hmang ṭhan. Na ram caah rak ka thianter law keimah ka kal lai. Rak i tim cucu a biapi mi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun tuzan ah a luat rih lomi kha tuzan cu phun dang tein kan tuah lai. A luat rih lomi kha nan ra lai i kei cu hi zawn te hi ka tlaknak si. Kei cu hi zawn te hi keimah tein kai chuah khawh lonak si. Ka tein na rak dir lai i Monica pa nih a kan hruai lai. Thla kan in campiak hna lai. Monica nu le kei nih hnung in kan dirkamh hna lai. Macu khawh in cun Thiang Thlarau laksawng ka herh a timi Thiang Thlarau laksawng co a duhmi nan um a si ahcun ṭhipkhatnak nan dir ṭhan lai i a ṭhipkhatnak an kal hnu ah khan thla kan in campiak ṭhan hna lai i Thiang Thlarau laksawng kan in halpiak hna lai. Worship team cungah rak kai law hla kan sa hna lai. Hallelujah.